Exodus bung 17. Suangpi apan tui. Huan Israel suante omkhawm Sin gamdai apan a zin ua, Toupa thupiak banga a zin nung un Rephidim ah a puanin uh a kai uhi. Huaiah mite dawn ding tui a om kei hi. Huaiziakin miten Mosi a kinakpih ua, Ka dawn ding uh tui hon pia in, a chi uhi. Mosi in a kiang uah, Bangziaka hon kinakpih na hi ua, bangziaka Toupa ze-et na hi ua? a chi uhi. Mite lah tui duhin huaiah a dang uh a taka, Mosi tungah mite a phun ua, Dangtakna a kou leh ka tate uh leh ka gante uh hon that dia, bangziaka Aigupta gam apan hon lakhia na hia? a chi uhi. Toupa kiangah Mosi a kapa, Hiai mite bang ka loh dia, suanga hon denglum dingin mansain a om uhi, a chi hi. Toupan Mosi kiangah, Mite maah pai inla, Israel upate tonpih inla, lui na satna chiang na khut in tawi inla pai in. Ngaiin, Horeb ah suangpi tungah na maah ka ding dinga, suangpi na sat dia, huai apan tui a hong pawt khe ding, miten a dawn theihna ding un, a chi hi. Israel upate muhin Mosi in huchibangin a hihta hi. Huai mun min Manasseh leh Meribah a sa hi. Israel suanten Toupa tawnga amah chianin, I lak uah Toupa a om hia omlou? a chih ziak un. Amalek toh kidouna. Huai khitin Amalek a hong kuan a, Rephidim ah Israelte a hong dou hi. Mosi in Joshua kiangah, Mi hon telkhia inla, pawt khe ni in, Amalek i dou ding, zing chiangin ka khut a Pathian chiangkhun tawiin mualvum ah ka kuan ding, a chi hi. Huchiin Mosi in a kianga a gen bangin Joshua in a hih a, Amalek a dou uhi. Mosi leh Aron leh Hur mualvum ah a hohtou ta uhi. Huan hichi a hong hi a, Mosi in a khut a lik touh chiangin Israelte a hat ua, a khut a khiak suk chiangin Amalek a hat hi. Himahleh Mosi khut a gik a, huchiin suang a la ua, a nuaiah a koih uhi. Huai tungah amah a tu a, Aron leh Hur in a khut a dop touh sak uhi. Khat in a khat lampang leh a dang pen in a khat lampang ah. Huchiin nitum matan a khutte a pang zou hi. Huchiin Joshua in Amalek leh a mite a namsau in a zou ta hi. Toupan Mosi kiangah, Theihgige dingin hiai laibu ah gelh in, Joshua bilah gen nawn in, vannuai apan Amalek theihgigena ka koihmang sipsip ding ziakin, a chi hi. Mosi in huaiah maitam a doh a, a min Jehovah Nissi a sa hi. A khang a khanga Toupan Amalek dou gige ding chia a kichiam ziakin, a chi hi.